Nyob zoo, nej puas nyob zoo thiab? Zoo siab pom nej sawv daws, zoo siab pom cov phooj cov ywg coob coob, zoo siab pom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa, nej cov muaj meej mom, cov kawm ntaub kawm ntawv siab, cov muaj laj muaj kam. Zoo siab tias peb sib pom hmo no, zoo siab Vajtswv hu peb sawv daws tuaj sib ntsib. Peb tuaj qhov no tsis yog tuaj dab tsi, yus rov qab coj yus tus txij tus nkawm tuaj ua ib qho nco txog txoj kev sib hlub, hais tias koj niam koj txiv, wb nyob dhau ib xyoos lawm thiab, es thov Vajtswv pab kom wb rov qab nyob dhau ib xyoos ntxiv. Peb tej kev txij kev nkawm yog ib qho tseem ceeb heev li. Kuv ua tsaug rau peb cov kwv tij neej tsa coob tus nej cov tsis tau nrog peb mus tshawj, muaj coob tus nej kuj nrog peb mus tshawj. Hmo no 70 mus rau 80 percent yog cov tsis tau mus tshawj ntau. Kuv cog lus hais tias cia kuv hais nyob rau nruab nrab xwb, kuv yuav tsis mus rau hauv Vajtswv txoj lus pes tsawg. Puag ta kev txawj nkaj zeb hais tias kuv yog tus yuav los qhia Vajtswv txoj lus, los qhia kev txij kev nkawm. Tab sis kuv ntseeg hais tias peb ua neej nyob ib leeg muaj ib qho kev to taub, ib leeg muaj ib qho kev xav, ib leeg muaj ib qho kev hlub, ib leeg muaj ib qho kev txawj kev ntse. Peb ib leeg yeej tsis muaj peev xwm yuav qhia ib leeg ib zaug li. Tab sis cia kuv nyob qhov no es cia kuv ua tus tham xwb, es peb mam kawm ua ke. Yog ib pliag kuv hais lo twg yog ces koj hais tias yog xwb, kuv hais lo twg tsis yog ces koj teb hais tias tej zaum lo ntawd tsis yog xwb. Ces zoo siab tias Vajtswv pub peb noj qab nyob zoo, Vajtswv pub peb sib ntsib rau hmo no. Es ua tsaug, kuv paub hais tias peb kev ua neej ua txij ua nkawm, peb sawv daws tuaj hauv no ib nrab mas yeej tseem yog txij yog nkawm. Tus qub uas peb Hmoob hais tias niam nkauj txhav qaib, txiv nraug txhav noog, tab sis muaj ib nrab mas twb ua ob peb tom neej lawm. Txawm li cas los kav liam txhob tu siab, txhob xav tias ua cas kuv lub neej ua ob peb tom li no lawm kuv mus koom tej lub koom txoos li no, tsam lawv hais txog cov txij cov nkawm tseem ceeb es wb ne, kuv ne, lawv yuav hais li cas kuv yuav to taub li cas. Txhob to taub li ntawd, txawm li cas los kav liam. Peb ua neej nyob tsis muaj leej twg ntshaw ntshaw kom lub neej piam na, tsis muaj leej twg ntshaw ntshaw kom lub neej muaj teeb meem na. Sib yuav lawm yeej ntshaw sib hlub thiaj sib yuav. Txoj kev sib yuav yog ib qho tseem ceeb, tab sis peb nyob rau lub neej niam no, kuv tus kheej tshawb fawb thiab kuv xav xwb os, kuv xav wb xwb os, kuv poj niam wb xwb ces kuv xav tias koj los zoo ib yam li ntawd li thiab. Ua neej nyob tsis muaj leej twg xav xav tau qhov phem, tsis muaj leej twg xav xav sib nrauj rau luag tej hnov, tsis muaj leej twg xav xav sib cais sib tso tseg rau me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag. Tej uas tuag lawm yog tuaj coob npaum peb no tsa tau tus tuag sawv rov qab los, peb yeej xav tsa nws rov qab los hlub tej me nyuam, hlub tus txiv, hlub tus poj niam, tab sis peb tsa tsis tau. Es ua neej nyob qhov muag tseem ntsais pluj pliav li peb no, cia li yuav muab me nyuam ua ntsoj ua ntsuag es separate ob niam txiv nyias nyob nyias, tsis muaj leej twg ntshaw ntshaw ua qhov ntawd na. Yeej xav kom lub neej zoo, tab sis kuv xav li no, txiv neej mas txiv neej muaj kev hlub mas muaj thaum txom nyem na. Thaum ob leeg txom txom nyem mas leej txiv tus txiv yeej txawj hlub tus poj niam dua no. Rau qhov thaum yus txom nyem mas leej txiv tsis tshua muaj hwv tsam muaj plhus dua no los mas. Rau qhov yus txom nyem ces yus muaj plhus tsis tau, yus sawv tsis tau rau lub sam xeeb tseem ceeb, yus hais lus tsis muaj leej twg hmov tshua, tsis muaj leej twg xav mloog ces yus nyob tau tib tug niag twj ywm rau qhov yus tsis muaj hwv tsam ua tau lub neej kom puas thiab yus muaj plhus tsis tau rau qhov yus txom nyem no. Tab sis thaum txom nyem li ntawd mas ho ntshai poj niam. Poj niam mas poj niam nyob tsis tau lub neej txom nyem, poj niam ntshaw kom muaj noj muaj haus, muaj noj muaj hnav, pom leej twg muaj mas muab los piv kiag rau yus ntag. Ua cas lawv tus pem lawv tej txiv tseem ceeb, tus txiv zoo li no, koj tias kuv yuav yuam kev koj pluag ua luaj, yus yuav hais li ub li no tuaj. Mas leej txiv txhawj mas txhawj thaum txom nyem es tsam tus niam lam fav siab. Tab sis thaum ob leeg lub neej zoo, vam meej txwm txiaj tuaj mas leej niam ho tus txhawj leej txiv lawm. Cov txiv thaum vam meej txwm txiaj muaj laj muaj kam, muaj vaj muaj tse, muaj tub muaj ki zoo, muaj meej mom, cov txiv yog cov tsim teeb meem heev dua thiab. Hnub no peb kawm txog, tham txog txoj kev hlub kom kawg. Cov kwv tij, kuv xav txog txoj kev ua neej, Tiag tiag mas nej cov ua txiv muaj hnub nyoog yog cov qhia peb na, qhia peb os. Tab sis peb pawg ntseeg lawv pom zoo hais tias cia kuv ua tus tuaj tham txog txoj kev ua txij ua nkawm. Txij nkawm no mas yog Hmoob lo lus hais txij nkawm no ces txhais tias ob leeg sib txig ntag, ob leeg ib kuam ntag. Es niam yuav ua dab tsi leej txiv yeej paub no, txiv yuav ua dab tsi niam paub no na. Mas yog thaum nkawd sib paub li no mas nkawd ua dej ua num, nkawd sib hlub, nkawd ua dab tsi no los nkawd vam meej ntag. Tiam sis yog tsev neeg twg txij khub niam txiv twg, niam ua dab tsi txiv tsis paub, txiv ua niam tsis paub ces tsev neeg ntawd txom nyem ntag no, txom nyem. Yus txawm yuav nrhiav noj nrhiav haus los yus yeej poob qab deb, poob qab deb luag lwm tus li ntag. Ua lub neej tsis muaj hnub tshav ntuj rau yus li. Ces yog thaum zoo li no no ces peb pawg ntseeg thiaj txiav txim siab tias cia kuv tham txog txoj kev hlub kom kawg. Kuv xav txog Hmoob hais ib lo lus li no hais tias, nyob txhob cia luag qhuab, tuag txhob cia luag qhia. Kuv nug kuv txiv li no hais tias lo lus no yog mis li cas? Nyob txhob pub luag qhuab, tuag txhob pub luag qhia, no mis li cas? Kuv txiv hais li no rau kuv hais tias, yus ua neej nyob mas yus tej txij tej nkawm kev niam txiv txhob pub leej twg qhia yus ib zaug li na. Yus yeej paub yus lawm, yus yeej paub hais tias yus yuav sib hlub, yus yuav sib pab, yus yuav ua li cas yus lub neej thiaj zoo, yus paub no na. Tuag mas txhob cia luag taw yus ntag, hais tias yus niam tsis paub mus qhov twg es yus tuaj taw yus kev ces qhia yus how to go, hais tias koj yuav tsum mus qhov no qhov no mas txhob pub luag taw li ntag. Yus paub yus tus kheej no na. Yus paub yus hais tias ua neej nyob wb yeej txawj sib hlub, tsis yuav leej twg qhuab, tsis yuav leej twg qhia wb li ntag. Yog hnub twg wb txoj sia tu lawm wb paub yuav mus qhov twg ntag. Tsis toob kas ib tug twg tuaj taw wb hais tias wb yuav mus qhov twg li uas wb tsis paub dab tsi li ntag. Ces peb ua txij ua nkawm los tib yam li ntawd li. Yeej xav kom yus ua neej nyob mas txhob pub leej twg qhuab, txhob pub leej twg qhia yus, es yus txoj sia tu lawm los yus paub yuav mus qhov twg thiab. Hmo no kuv xav caw koj paub qhov ntawd thiab no. Mas peb tham txog txoj kev uas hlub kom kawg ces kuv faj ib lo lus rau peb cov xib hwb tuaj hmo no, peb cov pawg ntseeg cov tuaj ntau ntau pawg tuaj qhov no. Kuv qhia rau nej hais tias hmo no peb ib nrab yog peb cov tsis tau mus tshawj, ib nrab yog nej cov mus tshawj. Kuv yuav mus nruab nrab, kuv yuav tsis mus vaj tsis sab no ntau na. Kev peb tham kev txij kev nkawm xwb, nej pom nej hnov nrog lawm nej txhob to taub tias ub xwb tshaj lug, koj twb ib tug xib hwb koj tsis tu Bible li na. Hmo no kuv tsis xav mus hauv Vajtswv txoj lus no ntau es kom peb to taub li ntawd na. Es kuv yuav coj nruab nrab, txawm yog peb cov ua neej ob peb tom neej lawm los txhob tu siab, kuv yuav tsis hais txog koj. Peb cov uas ho yeej tseem tav no tseem yog tus qub tiag tiag los txhob tu siab, kuv yuav tsis hais txog koj, tab sis kuv tham peb kawm xwb, peb kawm xwb es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws. Muaj ib hnub kuv poj niam wb mus ib lub taj laj yog lub lawv hu ua Seem Hawm no na. Ces mus txog tod ces kuv txawm nyob hauv lub tsheb ces kuv txawm hais rau poj niam rau qhov niam xwb mas nws mus taj laj mas nws mus ntev ntev na. Nws mus ntev ntev ces yus laj laj raws nws na. Peb cov txiv uas kam raws poj niam mus taj laj mas thib ib kiag li os. Ces txhua txhua xyoo no mas niam yuav tsum ua Valentine rau txiv, txhob tias txiv ua rau qhov nws yog tus take care tau yus. Ces nws mus ntev ntev ces kuv pheej tsis tshua nyiam raws nws ces kuv nyob hauv tsheb ntau xwb. Ces kuv nyob hauv tsheb ces nyob nyob ib pliag ces pom nws cab lub laub tawm plaws hauv taj laj los. Ces kuv pom dheev ces kuv txawm muaj ib lub siab xav kiag li no tias, ub, leej twg tus poj niam no cas zoo nkauj luaj li. Leej twg tus poj niam no cas zoo nkauj luaj li, tsis loj tsis me, perfect. Tus txiv neej uas tau tus poj niam zoo li no mas muaj hmoo li tiag. Kuv cia li txawj nyiag ntshaw li ntawd no na. Ua cas los ze zus ze zus na, ub, cas kuv niag xwb. Ua cas ho yog kuv niag xwb ne? No ces kuv xav xav es kuv teb tias, ub, ntshe yus rov qab nyiam yus niag, yus rov qab nyiam yus niag, yus niag yeej zoo tshaj li. Kuv thiaj hais rau kuv poj niam tias kuv tsis paub tias koj npau suav mus tham hluas nraug no, koj tham tus twg tab sis cas kuv twb xav tias kuv yuav koj tau 25 xyoo 26 xyoo no lawm, txawm yog kuv mus tham tsis tau hluas nkauj los kuj pub kuv ua npau suav mus tham thiab yom. Cas kuv ua npau suav mus tsawg zaus tham hluas nkauj los rov qab mus tham nws thiab xwb no lauj. Kuv tsis paub tias nej puas muaj qhov teeb meem no, kuv muaj qhov ntawd. Ces hnub no peb los tham txog txoj kev ua txij ua nkawm. Cov kwv tij, Thaum peb nyob rau txoj kev tham no ces kuv tham ib zaj Hmoob hais tias dab neeg, dab neeg xwb os, tab sis kuv tsis tau tias muab coj los apply rau peb kev txij kev nkawm na, tab sis kuv muab tham rau peb to taub na. Tej zaum peb cov hluas nej yuav tsis paub tab sis ok, maj mam mloog kuv maj mam hais lus thiab kom peb to taub thiab. Hmoob tham ib zaj dab neeg li no hais tias, thaum ub mas muaj ib yawg ntsuag, nraug ntsuag mas niam thiab txiv tuag lawm. Ces tshuav nws txom txom nyem ces nws pheej mus cuab nas cuab noog ces nws cuab mag ib tug plis. Ces nws yuav muab ntaus ces tus plis txawm thov kom txhob tua tus plis, lwm hnub tus plis mam pab nws no na. Ces nws txawm tso tus plis. Tom qab no mas muaj, kuv piav yooj yim xwb kom peb to taub zaj dab neeg mas ntev ntev na, kuv piav yooj yim xwb. Tom qab no mas ces nws txawm muaj ib tug niag huab tais lub ntuj tso ib tug poj niam los rau nws, tus poj niam mas zoo nkauj kawg nkaus li no na, pheej los mus ua mov nws noj mas nws tsis paub mas nws pheej mus ua nej zog tsaug. Mas muaj ib hnub mas nws thiaj li paub mas thaum nws ntes tau tus poj niam ntawd ces nws tau tus poj niam ntawd yuav no na. Kuv piav yooj yim xwb kom peb to taub. Thaum nws tau tus poj niam ntawd yuav mas poj niam zoo nkauj heev lauj, mas tib neeg cav nroo ntiaj rau ub rau no tias yawg ntsuag no tus poj niam mas zoo nkauj tiag tiag no. Kuv xav tias thaum lub neej ntawd mas peb tsis tau pom poj niam zoo nkauj tab sis kuv xav tias zaum no zoo nkaus li peb cov nej cov no ntag na, kuv xav zoo nkauj cuag peb cov niam tsev no tsis muaj ib tug xiam li no na. Thaum ntawd ces cav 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 li no ces mus txog huab tais qaum ntuj no na. Ces huab tais qaum ntuj tuaj saib no ces hais kom ntsuag tso ntsuag poj niam tawm tuaj rau huab tais saib no ces ntsuag poj niam nyuam qhuav tawm plaws tuaj xwb ces huab tais twb ntog lawm. Ces huab tais thiaj tias nqa hlua tuaj khi kuv mas kuv thiaj sawv tau qhov no saib koj poj niam, koj tsis khi mas kuv sawv tsis tau. Ces tso poj niam tawm ib nrab xwb, tawm ib nrab tuaj xwb ces huab tais tias tau lawm los, zoo nkauj txaus yuav li koj tawm tag nrho thiab ces kuv fam li lawm. Ces huab tais muaj lub siab phem, ces huab tais qaum ntuj muaj lub siab phem ces txawm khwv lub tswv yim yuav yuav ntsuag tus poj niam ntawd. Ces nws hu mus rau cov tsiaj txhua tus tuaj sab laj rau nws hais tias leej twg mus coj tau ntsuag tus poj niam los rau kuv mas kuv tsa nws ua huab tais thiab kuv muab nws ua nom ntag. Ces muaj ntau ntau cov puav leej yuav los muab tab sis muab tsis tau rau qhov plis los pab lawm. Tab sis kuv tham ob tug tseem ceeb xwb, ib tug yog nab no na. Nab txawm hais rau huab tais hais tias kuv mus coj tau nws poj niam rau koj ntag. Ces huab tais tias koj coj li cas? Kuv mus nyob hauv lub lauj kaub ua mov, lub tsu ua mov mas tag kis ntawd nws poj niam sawv los ua mov mas nws qhib nws cem lub hau mas kuv tom kiag nws tes ces nws tuag ces koj tau xwb. Ces thib no ces huab tais tias koj lub tswv yim mas zoo tiag tiag li na, mus es ua kiag li ntawd ntag. Ces thib no plis paub ces plis hais rau ntsuag poj niam, plis muab hu ua niam tij, ntsuag tias niam tij os, plis tias niam tij os, tag kis koj txhob ua mov na, kuv mam ua na. Ces tag kis ces plis sawv los ces plis tsis qhib lub hau uas lauj kaub lawv lub hau tsu, cia li muab ntawd cub kiag ne ces niag nab tuag lawm. Niag nab tuag hauv ces nab mus txog saum huab tais ces nab mus ces huab tais tias koj coj puas tau? Ntse tiag tiag tus poj niam no na. Kuv xav tias nws yuav qhib lub hau ntawd ces kuv yuav tom tau na, nws cia li muab kuv cub kiag tag nthi li. Ces muaj ib tug yog Hmoob hu tias tus Liv Nyug, yog ib tug noog xwb na, ib tug hu ua Liv Nyug, nej hnov tus Liv Nyug no. Ces tus Liv Nyug tuaj mus hais rau huab tais tias kuv thiaj ua tau na, cov no tsis tau, kuv mas thiaj tau. Ces huab tais tias koj ua li cas? Kuv mas nyob puag saum ntsis ntoo los yog ya saum ib nrab ntuj mas hu nws lub npe xwb ces nws los nrog koj nyob li na. Ces thaum no ces huab tais tso tus Liv Nyug no los ces plis pab tsis tau. Ces plis tias kuv pab tsis tau na, tus no muaj hwv xyeej heev, nws hu koj hu niam tij lub npe xwb ces niam tij tuag li os. Es kuv pab tsis tau, tab sis koj txhob quaj na, txhob quaj, yog tias niam tij tuag lawm koj txhob quaj. Tus Liv Nyug ntawd tag kis no ces Liv Nyug tuav nkaus tus poj niam npe hu kiag ib suab xwb ces poj niam hnov mob kiag nws lub hauv pliaj no ntag. Hu suab ob xwb ces mob kiag rau cov hlwb na, hu suab peb hu txog plaub tsib rau xya lub suab xwb ces poj niam tuag kiag lwj kiag. Tawm plaws rau saum huab tais mas zoo nkauj tiag tiag li, huab tais puag nkaus saud li no hais li ntawd. Tab sis ntsuag poj niam tuag ib pag lwj tag rau ntawd ntsuag quaj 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 ces plis hais rau ntsuag tias koj txhob kov na, koj txhob kov es kuv mam mus coj niam tij rov qab los na. Koj kov tsis tau, koj txhob kov, yog kuv rov qab los kuv coj tsis tau, wb mam quaj. Yog kuv coj tau kuv coj niam tij rov qab los rau koj na. Ces plis thiaj tuaj mus rau saum ceeb tsheej, mus rau saum qaum ntuj ces huab tais tab tom ua ib rooj mov xya hnub xya hmo peb hnub peb hmo tiam tus Liv Nyug ntawd yuav muab tsa ua nom na. Lawv noj tsau haus qaug ces plis tuaj nyob ntawd. Ces noj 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 peb hnub peb hmo haus dej haus cawv qaug qaug ces huab tais los hais rau cov tsiaj hais tias Leej twg tuaj ntiaj teb tuaj no ces pab coj Liv Nyug mus, rau qhov Liv Nyug qaug cawv heev li lawm, leej twg kam pab coj no ces plis xaj mas ntag. Kuv tuaj hauv ntiaj teb tuaj kuv mam nrog Liv Nyug pais. Ces thaum nkawd taug kev los ces plis txawm hais rau Liv Nyug li no hais tias, koj qaug cawv heev lawm, yog koj ya kuv caum tsis tau koj lawm, yog wb taug kev koj qeeb dhau lawm thiab. Es koj kam no ces kuv hiab ib lub pob tawb, kuv muab koj ntim lub pob tawb es kuv ev koj. Kuv ev koj es wb mus mas wb thiaj mus txog sai. Ces Liv Nyug qaug qaug cawv ces Liv Nyug tias ok. Ces thiaj muab Liv Nyug ua li ntawd rau lub pob tawb ces muab Liv Nyug ev los txog ces thaum los txog kiag hauv ntsuag tsev ces ntsuag tab tom quaj, poj niam ua ib plag av lwj rau ntawd lawm, ntsuag quaj tag zog. Los txog ntua ces plis rauv taws kiag ces plis muab Liv Nyug qha kiag ntag. Ces Liv Nyug quaj thov tias ua cas ua li ntawd ces plis ces koj hu kuv niam tij rov qab los, yog koj tsis hu kuv muab koj tua kiag. Ces Liv Nyug thiaj rov qab hu, ces hu xya suab ces poj niam rov qab sawv tsees los rau ntsuag. Peb npuaj teg rau plis zoj, peb qhuas plis zoj. Ces yawg poj niam sawv rov qab los ces plis thiaj hais rau Liv Nyug tias, kuv muaj ib rab txiab txiav koj tus nplaig na, koj tus nplaig muaj hwm xyeej dhau lawm, koj hais li cas neeg tuag kiag li ntawd ntag. Muab txiav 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 kom tus Liv Nyug cia li quaj a a no xwb ces tau lawm lauj. Txij hnub no leej twg ntawv tsis tas mas koj hu tsis tuag na no na. Ces no ces peb thiaj tsis tuag lawm vim tus Liv Nyug ntawd na yom. Qhov no yog dab neeg os, dab neeg xwb na, tab sis kuv xav muab apply rau peb hmo no. Yog li no, peb ua lub neej nyob rau lub neej tiam no na, cov txij cov nkawm, cov niam cov txiv, cov tub cov kiv, cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, peb nyob rau lub neej niam no tus Liv Nyug no hu peb heev os. Leej twg lub neej zoo, leej twg muaj txiv zoo, muaj poj niam zoo, lub neej zoo vam meej zoo, tus Liv Nyug no tseem niaj hnub hu os. Tus Liv Nyug no tsis yog tus noog no lawm na, tab sis yog ib tug person, ib tug neeg uas txhob txwm tsim teeb meem rau neb, tsim teeb meem rau koj tus poj niam, tsim teeb meem rau koj tus txiv, yuav niaj hnub hu ntag. Hu tuav nkaus koj tus poj niam npe, hu tuav nkaus koj tus txiv npe. Peb tej neeg puas ua tsoj ua tsum, tib tug neeg no hu na. Nej nkag siab los? Amees. Yog nej tias tsis yog, nej tias txhob amees xwb no las. Ok, nej amees no mas nej to taub tias yog lawm thiab no na. Peb nyob rau lub neej niam no sawv daws lub neej muaj muaj teeb meem yog qhov no, es sib hlub tsis kawg yog muaj qhov no. Thaum yus lub neej zoo, yus vam meej, yus txwm txiaj lawm, muaj neeg xav thab yus. Thaum txom txom nyem ob leeg noj ib hnub xam hnub, leej twg xav thab koj na? Tsis muaj leej twg na. Taug kev rhuav tias kuv ntshaw poj niam, nrhiav poj niam yuav, leej twg xav thab koj? Kuv muaj txiv lawm, leej twg nyiam kuv los kuv tseem tham, leej twg thiaj tham koj na? Kuv muaj poj niam tas, leej twg kam ua niam yau kuv tseem yuav yuav, leej twg thab koj na? Tab sis thaum koj vam meej, thaum koj muaj noj muaj haus, muaj nyiaj muaj txiaj, muaj lag muaj kam, koj tsis tas pees pais qhia tias koj yog leej twg li, lawv hu koj, tus Liv Nyug no hu koj. Es peb ceev faj peb lub neej, lub neej zoo li no yog lub neej txom nyem. Peb tej txij tej nkawm, peb tej cuab tej yig txom nyem yog peb tsis ceev faj tej zoo. Es ceev faj txhob pub tus no hu. Yog ua cas peb thiaj kov yeej tus no es tus Liv Nyug no thiaj hu tsis tau? Ntsuag mas ntsuag muaj plis os, tab sis peb no ces kuv txhawb nej mas kuv hais li no, kuv xav muab Yexus rau nej ntag. Nej muaj Yexus ntag. Yexus yog tus paub sab ntsuj plig, Yexus tus paub tus tib neeg yuav ua lim hiam rau koj, Yexus paub ntag. Yexus yuav mus hais rau nws, yuav mus tshoov nws kom nws txhob ua li ntawd rau koj, rau qhov yus lub neej zoo zoo lawm, nws tus yuav tuaj txov tuaj ua kom yus puas, Yexus paub, Yexus qhia rau yus. Mas yus thiaj zoo li kuv xav muab Yexus rau nej hmo no. Kuv saib ib leeg movie, yog Hmoob cov movie xwb tej nej yeej pom lawm. Muaj ib yawg mas txom txom nyem kawg li. Muaj ib hnub nws yuav tau nws tus poj niam los ces tus poj niam los pab nws. Pab nws ces nkawd ua noj ua haus ces tus niam pab ces nws lub neej sawv, lub neej sawv tuaj muaj noj muaj haus, muaj qaib muaj npua, muaj vaj muaj tse, lub neej zoo na. Ces thaum lub neej zoo no ces hluas nkauj nyiam lawm lauj. Ces hluas nkauj nyiam ces tsis yog hluas nraug nyiam leej niam, hluas nkauj nyiam leej txiv os. Ces thaum no ces tus txiv ntawd khwv siab phem ces mus yuav niam yau. Ces thaum nws yuav tau niam yau los txog ces nws tsis hlub tus niam loj. Ces niam loj quaj tu siab ces nws muab niam loj ntiab tawm. Hmoob lub neej xwb, tsis tau tias peb os, kuv hais ob niag ntawd xwb. Nws muab niam loj ntiab tawm. Thaum nws muab niam loj ntiab tawm mas niam loj quaj quaj kawg li. Ces niam loj thiaj ua ib siab mus khaws tau ib lub hnab los ces niam loj lauj tau ob lub pob kws uas qha saum qhov cub, thiab niam loj yawm tau ib qho tshauv, thiab niam loj nqa tau ib teg txhuv ces niam loj tawm lawm na. Thaum niam loj tawm ces niam loj muab cov pob kws ntawd rha, muab cov txhuv ntawd w hu cov qaib cov npua hais tias nej los noj, noj tsuag tsuag es nej nrog niam mus na, hnub no txiv tsis yuav niam lawm es kuv mus ces nej nrog kuv mus os, nej nyob lawm txiv tsis pub nej lawm, kuv yog tus niaj hnub pub nej xwb, kuv mus nej nrog kuv mus. Nws hais li ntawd tej qaib tej npua, thiab nws yawm lub tshauv mus ib qho tshauv mus, nws tias tshauv lub qhov cub es kuv nyob es thiaj tsauv xwb, kuv lawm lawm ces koj lub qhov cub yuav tuag nti na. Hais li ntawd lawm. Nws nqa cov pob kws nws muab rha w pub rau qaib rau npua noj, nws hais tias tej qoob tej loo nej nrog kuv niam mus na, nej nyob niam thiaj saib xwb, niam lawm lawm tsis muaj niam saib nej lawm, hnub no nej txiv tsis yuav kuv lawm ces nej nrog niam mus. Leej niam nws muaj lub cwj pwm zoo li ntawd, tsis tau tias phem tab sis muaj tus cwj pwm zoo li ntawd. Nej nco ntsoov kuv twb tias kuv tsis hais peb, kuv hais ob niag ntawd xwb. Thaum tus niam ntawd mus lawm ces Pub Thaub txom nyem, Pub Thaub cov qaib cov npua tuag tag tu tsis tau li lawm. Tej pob kws tej los nas noog noj tag, tej liaj tej teb los nas noog noj tag li, tsis muaj twg saib tsis muaj twg xyuas, ces lub qhov cub rauv tsis cig li lawm, luag tias plaub qaib tsis ciaj ncaig li lawm. Ces Thaub txom nyem. Thaum Thaub txom nyem lawm ces Thaub niam yau tsis yuav Thaub thiab, muab Thaub tso tseg thiab. Ces finally Thaub mob, thaum Thaub mob ces Thaub tuag. Kwv tij, peb ua neej nyob ua txij ua nkawm, qhov peb yuav sib hlub kom txog hnub kawg. Txawj xav na, ua zoo txawj xav, nco ntsoov thaum peb ua neej nyob yus ib leeg xwb yus lub neej tsis sawv os. Yus coj poj niam los hnub twg yus lub neej sawv hnub ntawd na. Muaj ntau zaus peb cov txiv neej Hmoob mas peb pheej nyiam nyiam hais lo lus li no. Poj niam hais tias koj tsis hlub kuv no mas yus muab vaj tse muab me tub me nyuam los twv ntag. Kuv tsis hlub koj, kuv twb yuav tib lub tsev loj mus rau koj nyob ne, cas koj thiaj tias kuv tsis hlub koj mas? Koj tias kuv tsis hlub koj, rau tus tub rau tus ntxhais no yog leej twg yug mas? Kuv muab rau koj ne. Koj tias kuv tsis hlub koj ne, kuv mus khwv tau nyiaj tau txiaj, I give to you, muab tag nrho rau koj ne. Tab sis leej niam, qhov kev ntshaw hlub tsis yog li ntawd no na. Tsis yog li ntawd. Yog leej niam yog yuav me nyuam xwb, nws tsis yuav koj, nws thab dub yeej muaj me nyuam ib yam. Nws mus thab ib tug dub tom kev los nws yeej yug tau rau tus tub rau tus ntxhais ib yam ntag no. Mas qhov no tsis match no, qhov no tsis thwj no. Yog koj hais tias yog nyiaj xwb, koj twb muab nyiaj rau nws tag, thaum nws los yuav koj nws tsis pluag, nws yeej muaj lag muaj kam, nws yeej muaj nyiaj tib si. Koj hais nyiaj tsis thwj thiab. Koj hais tias es kuv twb yuav vaj yuav tsev rau koj, nws tsis tau los tom qab choj los nws koj mus yuav nws muaj tsev nyob tib yam. Kuv yeej muaj tsev tib yam, kuv los yuav koj kuv yeej muaj tsev nyob tib yam. Ces cov no tsis thwj no na. Qhov thwj yog qhov twg no ces koj to taub lawm no. Yog peb qhov no tsis thwj lawm no ces koj to taub tias nws tsis yog tej no lawm. Poj niam ntshaw txoj kev sov siab, ntshaw kom leej txiv hais lus zoo. Ib tug txiv hais lus rau poj niam ua tib zoo hais, txhob siv yus lub meej mom hais. Thaum koj siv koj lub meej mom hais lus rau koj tus poj niam, koj tus poj niam ev tsis tau, nws mloog tsis tau. Maj mam hais lus rau nws kom nws to taub li nws yog ib tug tseem nyob preschool xwb. Qhia yuav tsum ua tib zoo hais, A mas hais meej meej tias A ntag, B mas hais meej meej tias B na, txhob cia li A ces Z kiag lawm no ces nws tsis to taub no. Koj yuav muab vaj muab tse muab nyiaj muab txiaj muab tub muab ki los piv rau nws kom nws swb koj, nws tsis swb. Yog hnub no nws tsis yuav koj nws yeej yug tau tib yam, yug leej twg tus yeej tau. Es kom peb to taub qhov zoo li no peb thiaj paub ua lub neej. Thaib hais ib lo lus paj lug li no, tej zaum nej ib co hnov tsis tau hnov. Thaib hais lo lus paj lug hais tias ผู้ชายได้น้ำตาพระเจ้า แต่ใจหมา ผู้หญิง mas tau ใจหมา tau ใจ ได้ตาหมาแต่ใจพระเจ้า. Txiv neej tau ntsej muag Vajtswv tab sis tau siab dev. Poj niam tau ntsej muag dev tab sis tau siab Vajtswv no. Lo lus paj lug hais li ntawd no na. Thaum kuv xav txog lo lus paj lug no kuv tias puas meej ne, puas yog ne? Kuv muab xav xav ub yog thiab os, yog kuv muaj ib tug tij laug mas kuv ntsia ntsia tas kuv thiaj paub tias yog. Mas nws zoo li no, Thaum nkawd sib ceg peb mus hais nkawd mas nws leej txiv, kuv tus tij laug, tus tij laug mas hais li no, poj niam muaj ntau na, peb tej no txiv neej yawg na, neeg zoo nraug na, muaj laj muaj kam khov kho na, co tais diav poj niam los pawg lug na. Yuav yuav kuv kuj yuav, tsis yuav kuv ok, nws yuav mus qhov twg nws mus nws mog, peb hnub kuv yuav ib tug li no mog, hluas nkauj ntau li ntau niaj hnub tuaj ua mov kuv noj a. Ces tsis tau lawm, tij laug koj ua no muaj teeb meem os, leej niam niam tij mas yeej quaj kiag txhos caug ntua tias koj txiv, thov txhob ua li no kuv hlub koj. Tib niag ncaws niam tij vau hlo nws tej, kuv tsis xav txog koj. Poj niam kuv nrhiav tau. Ces muab poj niam ncaws tawm ces poj niam quaj quaj ces mus rau tus neej tsa. Peb hnub tsis tau ne, peb hnub tsis tau poj niam lauj, plaub hnub tsis tau lauj, peb hlis tsis tau, plaub hlis tsis tau lauj. Ces tsam no ces, o yau, tsam no ces yus tsis siv lub uas ntsej muag Vajtswv yus siv siab dev lauj. Ces rov qab mus thov kwv thov tij ces rov qab mus quaj luag nkoos rau niam poj niam tom tsev tom neej tsa no lauj. Mus txog tod ces thiab no nws tseem quaj tshaj thaum niam tij quaj thiab. Nws mus quaj da luas mas, koj niam, txij thaum koj lawm mas kuv tsis paub nyob, kuv thov txim kuv tau cem koj lawm, koj rov qab mus kuv tsis cem koj ib zaug ntxiv mas yog, yog. Mas mus quaj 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 ces lawv thiaj mus kho neej kho tsav rov qab mus ua dua tshoob lawm. Ces thaum no no ces yus tsis siv ntsej muag Vajtswv, yus siv siab dev lawm lauj. Mus txhos caug ntua thov ces tau siab dev lawm. Dev mas nej muab ncaws tawm nraum zoov rov qab los no, muab ntaus nraum zoov rov qab los tsev no dev tsis kam khiav li. Ces poj niam no mas yus pheej cem nws ntsej muag dev. Koj mas tsis tseem nws ntsej muag dev, koj mas nws ruam. Peb me nyiam hais no thov txim, kuv hais tau lus yuam kev ruam los thiab xav xav tias, ces kuv hais ruam no mas hais rau ob niag ntawd xwb, kuv tsis hais peb. Yus pheej nyiam hais li no rau poj niam tab sis mas poj niam hlub yus. Poj niam tias kuv txawm tau lub ntsej muag dev los kuv yog siab Vajtswv os, ces kuv nrog koj nyob kuv hlub koj mas yog no. Nej tsis ntseeg nej sim mus hmo no sim ntiab ne, poj niam hais li tiag tiag. Ces poj niam no mas nws tau tus cwj pwm no na. Thaum nws tau tus cwj pwm no mas thaum yus ua tib zoo ntsia ntsia yus cov poj niam mas kuv qhia nej, yuav tau hlub, yuav tau hlub yus tus poj niam. Kuv xav txog peb txhua tus no yeej tau ua hluas nraug los lawm, tsis muaj ib tug tias tos kuv pom tias poj niam nyob hauv tsev xwb, tsis muaj na. Thaum kuv muaj ib niag phooj ywg mas nws yog tus ntawd thiab, cov Hmoob Lees na. Peb kawm ntawv ua ke mas nws nyuam qhuav ntau plaws 15 xyoos ntau xwb ces nws txiv twb yuav nyab rau nws, nws tsis tau paub nws twb yuav rau. Tus no thiaj yog thawj thawj tug kuv pom tias tos nco poj niam nyob tsev xwb. Tab sis peb mas yuav tau mus yos, yuav tau mus yos, yuav tau mus nrhiav. Peb tej neej mas zoo li lawv ua movie na. Tus yus nyiam, tus niam txiv nyiam es lawv pom tias yuav zoo rau yus, yus tsis nyiam no na. Lawv tias me tub me ntxhais koj yuav tus no na, tus no zoo, ub, nws xu siab tag npaum, kuv yuav tsis tau nws. Tus niag uas nws tsis nyiam yus na, nws tsis hlub yus, yus pheej yuav mus yuav nws. Nej puas pom cov zoo no? Amees. Peb txhua txhua tus li os, tib tug cwj pwm no li os. Tus hluas nkauj uas niaj hnub raws kuv, thaum ub kuv muaj ib niag hluas nkauj mas nyiam kuv xub li os. Kuv hais no mas thov txim koj niam na. Ces kuv thov txim. Nws nyiam kuv heev, thaum kuv tsis tau yuav kuv poj niam mas muaj ib tug hluas nkauj mas nyiam kuv kawg, ua mov kuv noj, tuaj txog ntua mas nws ntsia zoj kuv tej khaub ncaws tsis tau ntxhua mas nws nqa hlo mus ntxhua lawm ntag. Muaj tej zaum nws tseem sau yuam kev cov yus tsis tau hnav mus ntxhua tib si thiab. Tuaj ua mov rau kuv txiv peb noj, muab nyiaj rau yus siv, nws tuaj txog yus tshawb kiag yus tej lauj kaub mov tsis tau muaj mov, nws tias puas yog koj tsis tau mov noj? Tsis yog ua tau mov los tsis muab tsis yuav los noj ces tsis ua, thau luag tau nyiaj los rau yus na, mus yuav fawm rau koj noj. Hlub kuv heev. Tus no mas kuv txiv hais rau kuv tias me tub na, yuav tus no kiag na. Tus no hlub peb na, yuav tus no kiag xwb na, tus no mas plab hlob loj heev na. Hmoob mas Hmoob saib plab hlob xwb. Tus no kiag xwb na. Tus no kiag xwb na, me tub na, koj yuav tus no, tab sis mas niag ntawd kuv tsis nyiam li thiab no tiag. Muaj ib niag mas kuv tsis tau tias poj niam yog tus ntawd, ok. Kuv twb dhau ob niag no mas kuv mam los txog. Muaj ib tug mas nws tsis nyiam kuv li, nws muaj nws lus nraug tuav rawv tes tab sis kuv pheej nyiam nws na. Mas kuv pheej mus ua zaj ua ntxeev rau ntawd ntawd mas kuv khoom tas kev los cuag li kuv tsis muaj dab tsi ua nram tsev li na. Mas kuv niaj hnub niaj hnub mus qhov niaj hnub no kuv kawm tsis tau ntawv yog thaum kuv thab niag ntawd dhau ne, tsis mus kawm ntawv li ntag, mus raws niag tsis nyiam yus ntawd xwb. Mas niag no mas niag nws tsis nyiam kuv mas kuv mus pheej nyiam nyiam nws, tsuav yog kuv tau nws xwb ces kuv yeej kam ua ib puas tsav yam li os. Mas thiaj muaj lo lus tias kuv hlub koj ne, yog nej puas tau hnov lo lus na? Thaum hais lo lus tias kuv hlub koj no mas txhais hais tias koj tsis hlub kuv los kav liam kuv yuav hlub koj no las. Puas yog mis li ntawd mas? Yog tsis yog li ntawd ces koj hais yuam kev os. Niaj hnub nim no koj tus poj niam txawm yog niaj hnub cem koj, niaj hnub txib koj, niaj hnub kom koj ua noj ua haus, txawm tsav tsheb mus txog tom taj laj koj twb nres kiag no, nws tias nres tod no los yuav tau thaub mus nres tod li na. Rau qhov koj hais tias koj hlub nws no na. Ok, yus twb hais tias kuv hlub koj no mas lo lus tias kuv hlub koj no mas txhais tias nws txawm tsis hlub kuv los kuv yeej yuav hlub nws. Nws txawm yuav ua phem, nws txawm yuav mus tham pes tsawg tus Hmoob, pes tsawg tus dub, tsawg tus me los kuv yeej hlub nws. Kuv tsis tau hais txog qhov niag ntawd, kuv hais qhov tias kuv hlub nws xwb. Thaum kuv txiv twb tsis pub kuv yuav, kuv pheej yuav yuav no na. Mas yus yuav tsum muaj tus cwj pwm no. Yus yog ib tug ntxhais, nej cov ua niam los ib yam. Thaum ub nej cov txiv na ko yeej, lawv yeej muaj hluas nkauj zoo, tab sis mas koj pheej nyiam nyiam thiab xwb os. Koj pheej nyiam nyiam, koj pheej ua kom tau, koj niam koj txiv li hais rau koj tias me ntxhais os, tus no tsis tshua khwm na, muaj tus no mas zoo dua. No, kuv nyiam tus Hmoob Yaj pes tshaj. Mas niag ntawd mas hnav lub niag ris twb yuav poob, peb twb xub xub siab los koj tias qhov ntawd ntag. Qhov ntawd ntag. Peb muaj ib niag nyab mas zoo nkauj kawg, lawv yuav tau peb niag tub mas tuag me me aiv li kuv. Ces niag tub pheej muab nws ntaus, nws pheej quaj, nws pheej tsis khiav, peb tias nyab, khiav kiag los mas. Tub twb ntaus koj ua luaj cas koj pheej tsis khiav na? Nyab, tub niam muab qhov twg zoo nkauj na, muab qhov twg zoo nraug na, tib tug niag hauj lwm yeej puj pauj no xwb koj pheej hwm luaj. Qhov ntawd ntag. Qhov kuv yuav nws yog qhov nws haus luam yeeb ntawd ntag. Thaum nws tuav kiag tus luam yeeb haus mas cas yuav zoo nraug luaj. Kuv tsis tau txwm nej mus haus luam yeeb a. Kuv tsis tau kom nej mus haus luam yeeb na. But zoo li no, tus ntawd yog tus uas tej laus tsis pub yus yuav los yus nyiam no na. Yus nyiam. Ces niaj hnub no peb cov tuaj ntawm no na, es nyias tuav nyias tus tes rub rawv no na, yog yus nyiam os. Pes tsawg tus tuaj qhov no tias kuv li niam thiab txiv yuam no tsa tes ha. Ib khub nkaus nkaus xwb. Lawv yuam rau qhov nkawd, koj tsis kam yuav nws los, koj tsis nyiam nws los nws tsis nyiam koj los koj nyiam nws dhau ces lawv yuam kiag lawm, yuav kuj yuav. Ho peb cov ntawm no no mas muaj tus cwj pwm no na, yeej muaj tus hais tias nws txawm tsis hlub kuv los kuv nyiam nws dhau ces kuv yuav yuav nws no na. Xav txog qhov ntawd, xav txog qhov no yus thiaj ua lub neej thiaj txawj sib hlub txog hnub kawg. Xav txog, txhob zoo li tej khoom yus yuav tau los yus nyiam nyiam ob peb hnub yus muab pov tseg nws tej. Hmoob hais li no hais tias tus tib neeg uas nws nyiam dab tsi nws yuav ib pliag nws muab pov nws tej piam tag. Hmoob hais ib lo lus tias niag xyob txhiaj, niag me nyuam xyob txhiaj. Koj twb niam ua zaj ua ntxeev yuav yuav tus thuais no kuv thiaj yuav rau koj ne, cas tsam no tseem sib piam tag qhov no lawm. Ces yus mas thaum ub mas tej laus yeej tias txhob yuav tus ko yuav tus no no los yus niam dag luam ces lawv thiaj yuav tus tod rau yus. Yuav los txog tsis muaj tsawg hnub yus tsis hlub ces yus xyob txhiaj no na. Yog koj yog ib tug niam es tsis hlub koj tus txiv ces koj yog niam xyob txhiaj ntag. Koj yog tus txiv uas tsis txawj hlub koj tus poj niam ces koj yog txiv xyob txhiaj ntag. Qhov neb lub neej sawv tsis tau muaj xyob txhiaj nyob hauv tsev. No matter txhob thov Vajtswv txhob ua neeb ua yaig li, tsis work. Yus tsis hloov yus tus kheej mas twv ua neeb li na, twv thov Vajtswv li na. Yus muaj tus cwj pwm siab phem, muaj tus cwj pwm lim hiam, tus cwj pwm xyob txhiaj lawm mas twv ua neeb li ntag, twv thov Vajtswv li ntag, nkim sij hawm nkaus nkaus xwb. Yog yus tsis nco ntsoov peb ua txij ua nkawm yuav sib hlub kom txog hnub kawg, mas yog yus nco ntsoov hais tias tus uas yus tsis hlub, nws tus hlub hlub yus, yus ho tsis hlub, es yus ho mus yuav tus uas nws twb tsis hlub yus, yus pheej tias kuv yuav hlub nws no ces tus tam sim no koj tuav rawv tes koj yog tus ntawd ntag. Ces nco ntsoov yus cov lus hais tias thaum ub nws yeej tsis nyiam kuv tab sis kuv ua zaj ua ntxeev tau nws xwb, nws tshuav ib co nws niaj hnub mloog txoj nkauj tias tus yus tsis tau ces yeej khuv xim. Nws tseem mloog txoj nkauj no. Thaum twg txoj nkauj no nrov kiag mas nws tsis ua noj lawm no na. Mas nws tseem nco txoj no no mas yog nws tshuav ib co uas nws nyiam nyiam es koj phij raws raws koj thiaj tau lawm xwb no na. Ces thaum no yus tau ces nco ntsoov yuav tsum hlub os, yog koj tsis hlub ces cov uas tsis tau ntawd na lawv tuag tsis tau tag thiab ne. Lawv tseem nyob no, lawv tseem nyob. Ces yog lawv nyob no ces lawv pheej tswj li txoj sia, thaum lawv ib nyuag muaj mob lawv pheej mus dov tawm, ib nyuag muaj mob lawv pheej mus cuag dov tawm no mas lawv tswj kom lawv txhob tuag, lawv tos koj xwb os. Tos kom koj muab koj niag ntawd tso tseg ces lawv rov qab los nkaus xwb. Nej puas tau pom lawv cov hlub zaum ob thiab? Hu nkauj tias mam tos hlub koj zaum ob rau yav laus no na yog. Tseem hnov lawv hu ib zaj tias tsis tos hlub yav laus thiab no tab sis dag xwb na. Ok, ua neej no mas zoo li no, yog koj yuav tsum xav tias tus no yog kuv muab tso, kuv tus poj niam no kuv tso plhuav tseg, kuv tus txiv no kuv tso plhuav tseg ces lawv khaws nkaus xwb na. Nej puas pom hauv Facebook, kuv pom ib qho nyob hauv Facebook ob niam txiv dub ua na, lawv play ib qho nyob hauv na. Kuv saib mas kuv luag luag luag, kuv poj niam tias ua cas saib tej no niam zoo siab lawm, koj sim saib saib mas. Leej txiv muab poj niam ncaws tawm nraum zoov sau nra rau tus niam, tus niam quaj tias, o, koj yog kuv tus tswv, thov koj yuav kuv, kuv hlub koj. Tus txiv tias kuv tsis yuav koj lawm. Yawg thaub nyob lub tsev sab tid tawm tuaj tias ua cas kuv tus txiv tsis yuav kuv, ua koj poj niam zoo nkauj luaj koj tseem tsis yuav thiab, kuv mam yuav. Thaub sau nra tuaj pov no, thaub rov qab mus sau nra lawm, thaub poj niam mus thov thaub, thaub tiv los nqa lub nra mus rau tim thaub txiv tsev lawm. Ces thaub tuaj txog thaub tias ua cas cov nra no lub twg lawm, lub twg muab lawm? Ces thaub tawm tuaj tias koj tsis yuav ces kuv yuav xwb. Thaub rov qab mus nqa cov nra tid los coj poj niam rau hauv tsev. Cov no mas lawv ua li puas tab peb ob tug niam txiv ua no xwb. Tiam sis tiag tiag na cov kwv tij, peb ua neej nyob, koj txhob xav hais tias koj tus poj niam koj tus txiv koj tsis hlub koj muab tso tseg es yuav tag, koj txawm tso los yeej muaj tus yuav khaws. Thaum lawv coj mus lawv zoo nkauj, lawv coj mus lawv zoo nraug. Nej puas tau muab tej khoom tseem tej yam nej xav tias tsis tseem ceeb nej muab pov tseg na, lawv khaws mus, lawv coj mus kho dua, lawv coj mus ntsia ntsia thawv rau, lawv muab pleev xim rau, ib pliag koj tseem rov qab mus yuav hos, lawv tso yus kev rau tab laj rov qab mus yuav hos. Ua cas lub rooj no zoo nkauj luaj li, rov qab mus yuav tau los rov qab yuav lub niag qub, tab muab pov tseg na. Thaum nrog koj nyob koj tsis hlub ces luag yuav tau ces luag hlub ces zoo nkauj tuaj lawm, luag yuav tau luag hwm ces zoo nraug tuaj. Txoj kev zoo nkauj zoo nraug yog sib hlub thiaj zoo na. Hnub no koj tau ib tug poj niam zoo zoo nkauj lawm koj tsis hlub nws ces nws tuag tag kis li. Tiag tiag los kuv guarantee koj los sim me. Koj dab tuag tag npaum nej tsis ntseeg nej sim coj nej tus poj niam los rau kuv thuam thiab koj nrog kuv thuam me mus tsev nws tuag thiab. Tiag tiag ho, tiag tiag na. Thaum kuv thuam kiag tias, o, koj zoo nraug npaum li koj tau tus poj niam dab tuag tag npaum cas koj thiaj yuav? Nws ham tsis, lawv ham tsis hais zom zaws li ntawd tiag li es. Koj poj niam chim tam sim no li na, ntshav poob thav tam sim, ntsej muag daj kiag tam sim ntawd, ces mus tsev ces tsis noj mov, dej tsis haus, khaub ncaws tsis hnav li no ces chim thiab chim, chim thiab chim ces yuag thiab yuag ces mob cancer tumor ces tuag lwm xyoo xwb. Tuag xwb. Dab tuag tuaj xwb. Tab sis yog yus tau ib tug poj niam ib tug txiv tsis zoo tab sis luag tej ntsia luag twb tsis nyiam los yus nyiam, yus qhuas tias koj niam koj txiv koj zoo nraug zoo nkauj tshaj, kuv hlub koj xwb no, mas nws zoo zoo siab os. Nws zoo zoo siab mas kuv qhia nej na, peb mus doctor yeej swb yus lo lus hlub yus tus poj niam thiab yus hlub yus tus txiv xwb. Nej txawm mus kho mob npaum cas los kav liam li na, yog yus tsis txawj sib hlub ces muaj teeb meem tag li. Yus sib hlub yus thiaj ua neej nyob ntev, sib hlub thiaj ua txij ua nkawm txog hnub kawg. Niam hais lus zoo rau txiv, txiv hais lus zoo rau niam. Cov tub txawj cov ntxhais txawj, tub ntse ntxhais ntse lawv tshawb fawb lawv hais li no hais tias, yog koj qhuas ib tug tib neeg twg ib los na, kav nws ob hlis no na. Yog koj qhuas nws rau lo na, kav nws ib xyoos kiag no na. Ces piv tias yog peb ua txij ua nkawm no koj tsis xav qhuas koj tus poj niam tus txiv kiag no los thov qhuas ib zaug kom nws nyob dhau ob hlis no no mas, kom nws nyob dhau ob hlis. Es kom nws nyob dhau ob hlis es kom nws nrog yus nyob tau. Tab sis yog koj thuam kiag nws ces nws nyob tsis dhau ob hlis os, tsis dhau ob hlis lawm no ces qhov no qhov teeb meem es nco ntsoov. Lo lus hais tias kuv hlub koj no mas txhais tias txawm koj tsis hlub kuv los kuv yeej hlub koj. Vajtswv txoj lus hais nyob hauv Malakis tshooj 2 nqe 16b mas nws hais li no hais tias, nej yuav tsum ua tib zoo xav kom zoo zoo, tsis txhob hla tej lus uas nej tau cog tseg hais tias nej yuav tsis tso nej tus poj niam tseg. Vajtswv txoj lus hais li ntawd. Thaum ub mas cov tib neeg Ixayees no mas peb hu tias cov no mas Vajtswv cov neeg os. Vajtswv hais neeg rau qhov lawv yog cov xub paub Vajtswv, rau qhov peb ua neej nyob mas nyias muaj nyias Vajtswv os. Tej zaum thaum kuv txiv peb mas kuv txiv peb tus Vajtswv mas yog teev dab teev qhua los yog peb ntseeg ib lub pob zeb. Thaum ub kuv hu ua Zeb no mas yog kuv txiv ntseeg lub zeb, lub pob zeb no na. Ces thaum kuv mob mob es kuv txiv coj kuv mus fij rau lub pob zeb ntawd kom lub pob zeb ntawd ua kuv tus Vajtswv no na. Ok, es kom kuv txhob tuag, kom kuv nyob khov li zeb li tsua ntag no na. Ces nyias muaj nyias, cov neeg Yixalayees no mas lawv tus Vajtswv mas yog tus uas lawv ntseeg tias tus tsim ntuj tsim teb. Yuav tsum muaj ib tug tsim lub ntiaj teb no thiab lub ntuj xwb, ces peb ntseeg tus ntawd mas lawv ntseeg tus ntawd no na. Mas cov neeg no no mas lawv txoj kev sib yuav ua txij ua nkawm mas zoo li no, lawv tsis pub pw ua ke. Hnub no neb mus ua tshoob, neb mus sib hais haum lawm lauj, ua tshoob lawm ces hmo no no ces lawv mam li muab ib daim ntaub dawb dawb li cov peb pua saum rooj ko rau neb os. Lawv muab daim ntaub dawb dawb li ko pua neb lub chaw ces hmo no neb mus pw ntag no na, lawv cia neb mus pw ntag, pw kom ywj siab li os. Neb to taub lo lus pw mas, tsis yog pais tsaug zog, tsaug zog txawv. Kuv tsis tau kom mus tsaug zog, kuv kom mus pw no na, ok. Ces thaum nkawd mus pw no ces ntshav tsuas, ntshav tsuas rau daim ntaub ces lawv saib daim ntaub tsuas ntshav luaj no ces lawv nqa daim ntaub los tais ces lawv muab phij cuam rau nkawd coj mus ua neej no na. Lawv cov neeg ntawd ces muab daim ntaub rau nkawd ob niam txiv no ob tug sib yuav hmo ntawd mus ua neej ces nkawd coj mus ua neej yog mus ntev ntev es yog lwm hnub es tus txiv ces khwv lub siab lim hiam hais tias thaum ub kuv yuav koj mas koj yeej muaj hluas nraug lawm, koj yeej muaj tus pem tus nrad lawm no ces yog phij liam ntsees li no yog yuav niam yau xwb no ces tus niam nqa daim ntaub no mus foob ntag no na. Tus niam nqa daim pam no mus foob rau kwv tij neej tsa, foob rau neej tsa, foob rau cov laus neeg cov hu lawv tuaj ces cev daim ntaub rau lawv ces lawv hais tias dab tsi no ces saib seb daim ko dab tsi, lawv saib zoo ua daim ntaub pua chaw thaum neb sib yuav sav. Ua cas nws liam kuv hais tias thaum kuv los yuav nws mas kuv twb tham tus ub tus no lawm no na, mas nws yuav yuav niam yau no mas kuv tsis zoo siab kuv nqa daim ntaub tuaj foob na. No ces lawv tias cov ntshav no yog leej twg li no ces nws kuj thaub tias kuv li. Yog kuv li, ok, yog li nws tsis tau tham leej twg na, koj twb yog tus qhib thawj thib ne thiab muaj ntshav ne. Ua cas hnub no koj yuav liam li no tsis tau no ces lawv muab pub thaub nplawm thiab lawv muab pub thaub nplua los kho neej kho tsav kho tus poj niam thiab muab pub thaub txwv tsis pub yuav niam yau mus tag nws lub neej li lawm no. Lawv cov neeg zoo li ntawd. Ces lawv thiaj sau lo lus no hais tias kom peb nco ntsoov txoj kev ua txij ua nkawm txhob hla no na. Txhob hla yus tej txij tej nkawm, txhob lam hla tej lus uas yus tau cog tseg tias yuav hlub es yus tsis hlub no na. Ua neeg nyob mas kuv qhia nej, tus tib neeg hais lus tsis nco lus mas tu siab tshaj, kuv tsis nyiam kiag li. Kuv tsis paub koj puas muaj tus cwj pwm no tab sis mas ib tug tib neeg nws hais lus rau koj ib pliag nws muab ntxeev li pem lawm, nws hais rau koj tag ib pliag tod ntxeev li mas cov neeg ntxeev ntxeev lus no mas muaj muaj plaub na. Nej puas ntseeg li ntawd? Nws nyob txog qhov twg mas nws tsis tsim teeb meem qhov ntawd na. Amees. Hais ntxov tsis sab, amees. Cov no mas yus raws cov no mas yus tau tob plaub ntug li na. Txij nkawm yog ntxeev ntxeev lus mas muaj muaj teeb meem na. Cog lus li cas ib pliag rov qab tsis nco lawm, twb ua kiag li no lawm, cog lus no ib pliag ua li no mas cov neeg no mas tsis tij lim kiag li na. Hmoob hais tias nws tsis tij lim kiag, nws tsis good take care nws tej lus li na. Ces thaum zoo li no yog peb ua txij ua nkawm leej twg muaj tus cwj pwm uas pheej tsis nco yus tej lus yus cog tseg no ces lub neej muaj teeb meem heev. Thaum lub neej muaj teeb meem no mas kuv qhia nej peb tej txij tej nkawm tos sib nrauj na tsis yog tim ob leeg, yog tim tib leeg xwb. Ib daim yog tim tus niam los tim tus txiv xwb, tim tus tsis nco lus ntxeev ntxeev lus no xwb, tim tus cog lus tsis nco qab nws cov lus ntawd xwb. Mas peb ua neej nyob mas Vajtswv txoj lus thiaj hais kom peb nco qhov no. Hnub no no mas kuv nqa ob nyuag rawg no tuaj thiab. Nyaj nej paub ob tug no dab tsi no mas yog kuv xav txog txij nkawm mas zoo li ib khub rawg no na. Rau tau zaub tau mov rau saum rooj, yus lawv rho rawg lawv peb noj xwb, yus tsis muaj ib khub no ces koj muab tsis tau zaub mov noj na. Ib tug xwb ces tshum tshum xwb. Nej mus sim muab ib tug mus daus tau no tej zaum tau thiab, cia li xyeeb rau qhov ncauj. Tab sis mas tus neeg noj mov cia li xyeeb li no mas xuab tiag tiag na. Tej zaum lawv thiaj hu koj tuaj noj thiab, kuv tsis hu. Kuv tsis hu. Kuv xav kom koj tuaj txog tais noj. Txij nkawm, yog yus ib leeg xwb ib lub neej tsis sawv. Tib tug rawg tsis vam meej, tuav qhov twg tuav tsis tau. Muaj tus niam, muaj tus txiv, ib txig, sib txig, tsis muaj ib tug ntev tshaj ib tug thiab cov rawg no na. Sib txig ib nkawg noj dab tsi thiaj tau. Amees. Sib hlub, sib hlub na. Txhob ntshaw luag tus, txhob ntshaw luag tej. Koj ntshaw ntshaw los los tod los koj qhuas tias zoo los los ze zus yog koj niag xwb ne. Los los txog yog koj niag xwb, tas kuv tshawb yuam kev. Tib nkawg, sib hlub sib pab. Hlub yog mloog lus. Cov kwv tij, peb ua niam txiv nyob ua txij ua nkawm mas thov peb mloog lus na. Tus niam mloog tus txiv hais thiab. Peb cov txiv neej peb tsis muaj dab tsi ntau qhov ntawd, peb ntshaw tau ib tug poj niam mloog peb lus. Kuv hais tiag tiag na. Ob peb hnub yog nej hnov tias xib hwb koj twb txawj qhia mus tas neb tseem sib nrauj, nws tsis mloog kuv lus ne. Don't blame me. Ok. Ok. Tiag tiag os. Nws tsis mloog kuv hais ne. Kuv hais los nws tsis yuav, kuv hais nws tsis yuav, tab zog raug npa ham nkaus nkaus xwb ne. Tau ib tug niag poj niam tsis yuav lus hais li cas los raug teeb meem tag, I'm quit. Kuv nrhiav dua lwm tus xwb mos. Yuav dua ib tug xwb rau qhov nws tsis mloog kuv lus ne. Mas txij nkawm mas mloog lus, peb cov txiv mas peb ntshaw nej cov poj niam mloog lus. Ok, please, mus tsev mloog lus. Yus txhob cav cav yus tus txiv. Leej twg yuav hais tuaj koj yuav mloog tsis mloog kav liam, TV nrov xav mloog mloog tsis mloog, xwb tshaj luag hais hauv radio xov tooj 9690 koob xwm tshooj nej xav mloog tsis mloog it's ok, tab sis koj tus txiv tshooj ces mloog kiag xwb no los mas. Thaum yus tus txiv hais kiag tuaj ces mloog ntag. Txiv neej mas heev heev os. Thaum nws hais ib zaug koj tsis mloog, nws hais zaum ob nrov zog na. Nws hais zaum ob koj tsis hnov, zaum peb nws nthe na. Thaum nws nthe lawm koj mam teb ces koj yog maum dev na. Tiag tiag, twv koj zoo nkauj li, nws yuav sau koj cov nra pov nraud seb puas muaj tus neighbor nyob sab tid tuaj khaws thiab xwb os. Es txiv neej ntshaw ib tug poj niam txawj mloog lus. Yus mloog yus tus txiv lus, nws hais dab tsi yus ua zoo mloog. Qhov ib na, txiv neej ntshaw poj niam mloog lus. Qhov ob, txiv neej tsis ntshaw tus poj niam txeeb txeeb lus tham. Nej puas tau pom ua mov noj es nej tuaj kwv tij neej tsa tuaj txog koj tsev, txog nej mus txog ib yig twg tsev na, es lawv ua tau zaub tau mov tag lawv tias koj muaj lus dab tsi hais na, nws tias koj niam koj hais. Nej puas tau hnov cov no? Puas tau pom cov no? Amees, puas pom cov no? Thaum lawv hais kiag no xwb kuv paub kiag tias ob niam txiv no yog leej twg. Thaum tus niam hais tag tus txiv tias, lawv tias koj puas muaj dab tsi hais koj ua txiv no, kuv yuav li nws hais xwb, ces kuv paub kiag. Paub kiag tias ob niam txiv no mas niag niam no mas muaj xiv tshaj plaws. Tsis muaj ib zaug hais yuav haum niag niam no kiag li, zaum no tej cia niag niam hais nkaus xwb. Yog peb cov txiv tso poj niam hais tag ces plaub tag, yog peb hais tag no ces plaub tsis tag no na. Poj niam txhab dua. Yus twb hais yog los nws tshuav ib qho me me xwb los nws pheej yuav los txhab ntxiv. No ces lawv ntsia ntsia yus ces cov niam tsev os, koj xav tsa koj tus txiv kom txwm txiaj kom luag saib tau mloog lus na. Mloog koj tus txiv hais. Thaum koj tus txiv hais tau hlob tau yau yuav li ntawd xwb. Thaum nws tuaj tham koj nws hais li cas koj twb nyiam koj twb yuav le. Koj twb tsis tau cav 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 nws kom koj yeej nws mam yuav koj ne. Nws hais ob los xwb koj twb yes no ne yog. Tej zaum mas nws tham yus ob peb xyoos mas yus tseem ua tus taij thiab ne. Koj tham kuv ntev dhau, thaum twg koj mam yuav kuv na? Yus twb txawj paub li no tab sis thaum yus los yuav tau no mas yus tsis mloog li lawm ntag. Mas cov txiv, peb cov txiv neej peb tsis ntshaw poj niam cav ncauj, peb tsis ntshaw ib tug poj niam txeeb txeeb lus tham. Koj txeeb txeeb lus tham ces koj tus txiv tsis txwm txiaj. Koj tus txiv tsis muaj qab hau, luag ntsia kiag xwb luag paub tias ob niam txiv no yog tus niam hais lawm ces tag kam xwb, tus txiv hais ces tsis tau tag kam. Tsis tau tag kam, twv txawj ntse li os, twv neb yog doctor lawyer li os. Niam txeeb txeeb lus, txeeb no mas mus tsev neb mam tham na. Mus tsev mas mus txog tsev mas mam ua zoo qhia rau tus txiv, koj txiv, ib pliag wb mus mas lawv yuav hais li no mas cov lus zoo mas koj hais li no xwb tau no mas tus txiv tias, xub lais mas cov txiv txawj hais lus yog tus niam qhia thiab. Tab sis thaum txog tod los ces koj txhob txeeb txeeb lus lawm, koj hais hais li ntawd ces tsis muaj zoo nkaus li koj yog ib tug niam, koj tsis txawj tsa koj tus txiv lub neej kom sawv. Ces luag muaj dab tsi luag tsis hu koj tus txiv li na, luag muaj noj muaj haus luag tsis hu, neb muaj noj muaj haus dab tsi luag tsis tuaj lawm ces yus lub neej ces li poob qab li lawm. Ho luag tej tug tod kuv nco thaum kuv niam zoo nkauj, kuv niam na kuv niam tsis dab tuag, kuv niam ib leej niam zoo nkauj tshaj plaws na, kuv txiv tsis tshua zoo nraug heev os. Tab sis muaj ib hnub kuv txiv lawv mus plob los txog na, kuv tseem nco ntsoov kuv txiv lo lus no, kuv txiv mus plob los txog ces kuv niam heev heev os, txeeb txeeb lus tham. Ces los txog ces kuv txiv yeej tsis tshawb, kuv niam yeej tsis mus tshawb kuv txiv lub hnab seb tua tau nas los tau dab tsi ne, kuv niam yeej tsis khev. Yeej tsis khev li, kuv txiv mus tua nas tua noog los txog los kuv txiv rov qab muab kuv txiv ua rau peb noj, kuv niam yeej tsis ua li. Ho muaj ib niag kuv txiv niag phooj ywg mas tau ib niag poj niam dab tuag tsis zoo nkauj. Thov txim kuv hais, kuv hais nkawd xwb, kuv hais kuv txiv nkawd xwb. Tab sis niag poj niam no mas paub paub mloog tus txiv lus, tus txiv hais li cas mas nws yuav li ntawd, yuav mus ib txoj kev tiag mas nws ntim mov tsuag tsuag rau nws tus txiv. Los txog no mas nws tawm tuaj tos tus txiv mas nws txais nkaus lub hnab ntawm tus txiv coj los ev kiag mas tias, koj mus ntev luaj koj txiv, peb nco nco koj, cov me nyuam nco nco koj. Thaum nws hais lo lus tias cov me nyuam nco nco koj no mas txhais tias kuv nco nco koj. Li ntawd, qhov phuaj qhov ntawd xwb. Mas nws txais kiag nws tus txiv lub hnab mus txog ntua tsev mas nws muab tshawb tsuag tsuag mas nws hais rau tus txiv tias, ub, hnub no neb mus koj tua tau peb tug nas puas yog? Yog mas ua koj keej kawg koj txiv, kuv muab coj mus ua ib noj yom. Koj mus, mus ua noj no ces tus txiv mus da dej ces tus niam muab tus nas hlawv ua qab qab noj tag ces dhau no tod nej paub tias nkawd cas kav liam txhob tham no. Kuv txiv thiaj hais ib zaj niag lus tias yuav xav muab yus tus poj niam zoo nkauj mus pauv nws dab tuag no luaj. Yus xav tau nws dab tuag tab sis nws hwm hwm yus xwb. Nws hlub hlub yus pab pab yus cas tau tej tug nws zoo nkauj mus no los cas los txog tsis pab yus. Kuv txiv hais li ntawd kuv muab xav xav tiag thiab. Nej txhua txhua tus no thov txim cia kuv hais lo lus tias nej dab dab tuag tab sis nej txawj txawj xav no na. Ok, nej txawj txawj xav, nej txawj hlub nej tej txiv, nej hnov tias muaj tej lub koom txoos no xwb nej kam coj nws tuaj. Tiag tiag ces twb yog yus, nws tsis txawj hlub yus no yus tseem hais rau nws hais tias kuv tsis txawj hlub koj, wb mus koom lawv no na. Saib lawv puas qhia rau kuv tab sis tiag tiag mas twb yog yus coj niag ntawd tuaj ntag. Nej yog cov txawj xav no, txawj xav zoo li ntawd. Ces peb ua neej nyob kev mloog lus peb cov txiv, peb ntshaw tus poj niam, peb tsis ntshaw tus zoo nkauj, tsis ntshaw tus loj tus me, peb tsis ntshaw tus txwm txiaj, tus muaj ua nom ua tswv, tus yog xiab nom xiab tswv xiab dab tsi peb tsis yog ntshaw no na. Peb ntshaw tus mloog lus thiab tus txhob txeeb txeeb peb tej lus hais. Peb cov txiv, amees. Hais tsawg tsawv nyaj tsis thwj as. Hais dua ib zaug ntxiv sab. Thov txim peb cov niam, tau kuv hais li ntawd, kuv xav tham kom peb txwm txiaj xwb, tham kom koj txawj xav xwb tias kuv niaj hnub ua li no kuv xav tias tsis muaj leej twg paub no qhov no tsis yog thiab los na, ib pliag mus tsev ua zoo nrog koj tus txiv tham tias, honey, I'm sorry. Yav tag los kuv txeeb lus tham, yav tag los kuv tsis mloog koj lus, kuv tsis mloog koj lus. Koj hais dab tsi kuv tsis mloog, wb lub neej mus tsis tau deb yog kuv tsis mloog koj hais. Hnub no lawm tod, hmo no lawm tod, kuv yuav mloog koj hais. Kuv yuav tsis txeeb lus lawm, yog koj hais tag koj pub kuv hais kuv mam hais, tsis pub kuv yuav li ntawd. Amees, cov niam na, amees. Ok, thank you. Dhau li no peb cov niam, cov niam ntshaw tej txiv txoj kev hlub yog xav kom peb cov txiv hlub yus, hlub yus tus poj niam. Nco ntsoov, yus twb ntshai tsam luag yuav luag tsis hlub yus thiaj yuav. Amees. Kuv ntseeg tias nej yuav nej tus poj niam nej tsis lam yuav na. Tej laus hais tias tos lwm lub hli tso lossis lwm xyoo tso me tub, xyoo no wb koj tus muam nyuam qhuav mus yuav txiv lwm xyoo tso no, tsis khem li. Yog lwm xyoo lawv yuav lawm na. Kuv ntshai tsam lawv yuav lawm ntag. Qhov yus ntshai li no yus ua zaj ua ntxeev es tej laus mas twb tsis muaj nyiaj li mus txais nuj txais nqi los pab yus mas yog qhov twg? Yus ntshai tsam lwm tus yuav thiab. Ok, lwm tus yuav lawm es tsam lawv tsis hlub ces kuv yuav kuv thiaj hlub. Qhov phuaj qhov ntawd. Ces hnub no yus yuav tau nws los yuav tsum hlub, hlub yus tus poj niam. Zoo li ib lub tsheb, koj txhob mus saib tsheb ces yeej tsis yuav thiab mas koj mus saib rau twg ces lub ntawd tseem pheej tsis nyob ntev ntag, yuav yuav ntag. Mas peb ua neej nyob nws zoo li ntawd mog, peb yuav tsum mloog lus, txoj kev hlub yog mloog lus. Kev hlub yog ib qho tseem ceeb dua ntais rau peb sawv daws. Dhau li no kuv rov qab hais txog qhov puas tab. Kuv hais meej meej rau peb na. Never, never txhob pub yus lub neej rau leej twg tuaj ntuas yus ib zaug kiag na. Amees. Pub lus hais na, yus yuav tau lawm yus yuav tsum txawj sib hlub. Hmo no peb tsis yog ntuas nej os, kuv tham xwb os, tsis tau kam ntuas os. Peb lub neej txhob pub leej twg ntuas yus vim tsis txawj sib hlub. Ok, qhov kuv hais tias txhob pub mas zoo no na, nej mloog os. Thiab koj puas nyiam, koj nyiam ces yuav kiag, koj tsis nyiam los ok li no na. Yus txhob pub luag ntuas yus mas zoo li no na. Lawv tuaj ntuas neb ib zaug tag lawm ces lawv coj neb mus hais tag ib tiam neej. Ok, lawv mus hais tsawg rooj plaub lawv coj neb mus piv kiag ntag. Lawv mus txog khub niam txiv twg muaj teeb meem lawv hais kiag tias thaum ub neb tsum na, txhob ua li tshaj lug nkawd na. Lawv hais li ntawd os. Ces cov ntawd tias es tshaj lug nkawd nim ua cas thiab na hlob. Ob hnub ib tsis muaj kuv tus no mus ces nkawd ces lub neej ces nrauj kiag. Kuv mus txog tshaj lug twb tshuav muab nws niam ntxawm ntaus tus nyab ntaus tab sis kuv mus kho tau nkawd tej txawj sib hlub, neb tsis yeem ua li nkawd ua na. Lawv coj kuv mus hais os. Amees. Koj txog qhov twg luag muab yus hais txog qhov ntawd li na, tus yawm ntawd tsis tuag mas nws hais yus tag nws lub neej li na. Nws mus tu tsawg rooj plaub nws hais yus txog qhov ntawd tag nrho li na. Qhov kuv hais nej tias never txhob pub leej twg tuaj ntuas yus lub neej kiag li na. Ok, txhob pub leej twg tuaj ntuas yus lub neej kiag tias neb tsis txawj sib hlub mus zoo no, hu kwv hu tij hu neej hu tsav tuaj muab yus ntuas tag. Nej nco ntsoov, luag ntuas nej tag luag tsis npog nej ib zaug li na. Txiv neej Hmoob tu ib rooj plaub tag mas muaj muab plhus na. Nws mus txog qhov twg nws yeej khav rooj plaub nws tau hais ib zaug yeej ntawd xwb li na. Nws mus tu tsawg rooj plaub sib nrauj nws muab koj coj mus piv rau ntawd thiaj vawj li na. Ceev faj, txhob pub yus lub neej rau leej twg tuaj ntuas yus kiag, yus ntuas yus xwb. Yus kho yus tus kheej ntag, saib seb yus yog leej twg. Yuav txwm txiaj yog kuv, tsis yog koj ntuas kuv. Yuav txwm txiaj yog kuv tus poj niam, tsis yog kuv ntuas koj. Wb ua neej laus 40 xyoo li no yuav tsum to taub lawm. Nyob tsis pub neeg ntuas, tuag tsis pub neeg taw ntag. Txawj sib hlub, sib pab tiag tiag ntag. Luag tej tom tej yuav zoo li cas ok lawv lub, wb yuav sib hlub kom txog hnub kawg. Amees. Tsis pub leej twg ntuas yus lub neej li na cov niam tsev txiv tsev na, peb cov laus niam txiv, peb cov niam cov txiv laus peb qhuas lawv tab sis peb cov tseem hluas careful. Txhob pub leej twg tuaj ntuas yus, lawv ntuas yus tag yus lub moo nrov tham thi ntawd li na. Yus mus lawv coj yus mus hais txog qhov twg los hais tag nrho, yus twb tuag lawm na, yus txaj muag yus twb tuag lawm los thaum twg niag ntawd tsis tau tuag, niag ntawd mus txog qhov twg nws tseem hais niag tuag uas thaum ub yus tib si na. Txhob ua li tshaj lug nkawd na, thaum ub nkawd lub neej zoo li no li no, kuv tus no mus ntuas thiaj tau xwb. Tshaj lug twg na? Tus uas tuag tsaib no na. Twb tuag tsaib no lawm los tseem hais na. Ceev faj os cov ntseeg, cov niam tsev, cov txiv tsev, cov kwv tij neej tsa. Be careful yus lub neej. Tsis pub leej twg ntuas li, lub neej txawm yuav zoo thiab tsis zoo yus ob niam txiv los zaum kiag tham ntag. Every day yuav tsum muaj meeting ntag. Niam mus ua hauj lwm hnub, txiv mus ua hauj lwm los txog tsaus ntuj yuav pw yuav tsum to taub taub yus qhov yuav pw ntawd na, tsis txhob lam tias kuv tsaug tsaug zog kuv sab dhau kuv pw, kuv yuav tsum to taub na. Koj tshuav ib txoj hauj lwm ua ntej koj tsaug zog, yuav tsum understand qhov no xwb li. Hu yus tus poj niam los hu tus txiv los tham hnub no wb nyob li cas, wb muaj ib qho meeting hnub no yog kuv tau ua tej yam rau koj tu siab, please zam txim rau kuv na. Kuv yeej hlub koj. Tham yus lub neej, kho yus lub neej, txhob cia luag tej kho kuv, kho koj, koj kho kuv, wb sib kho na, kom wb ua lub neej txog hnub kawg. Ok, kom txawj ua lub neej, txawj sib hlub, txawj mus txog hnub kawg. Nyaj kuv tham tsis siab nej pom? Kuv tham ib lo lus li no. Yog kuv tham nej tias yog, yog kuv sij hawm tas nej qhia kuv, tsa tes qhia kuv ces kuv nqis tag nthi xwb. Tham ib lo li no, peb txhua tus no yeej ua hauj lwm na. Kuv tham yog koj tias yog ces yog, koj tias tsis yog no ces tsis yog xwb, ok. Tab sis kuv tsis tau tias qhov ntawd yog thiab no na. Peb txhua tus yeej ua hauj lwm os. Peb mus ua hauj lwm ib lub company twg mas lawv yuav tsum muaj benefit zoo rau peb os. Ib, peb muaj benefit zoo, ob, lawv muaj ib hnub ua hnub mob pub yus thiab. Ok, yog yus mob yus hu rau hnub no kuv mob lawv zam rau yus. Peb tuaj tej zaum yus ua hauj lwm zoo lawv nce yus ua nai thiab. Plaub tuaj lawv nce nyiaj hli rau yus thiab, lawv muaj vacation pub yus thiab. Nej puas tau ua cov hauj lwm muaj li no? Yog leej twg ua tsis muaj peb tsis ua, puas yog? Yog kuv ua lub no ib ntus lawv tsis muaj cov no no ces lub tod muaj ces kuv mus ua lub tod. Yog nej agree kuv pom? Ok, peb txhua tus yeej ua hauj lwm os, peb agree qhov no na. Now, peb tus poj niam mas kuv hais lo lus ib nyuag siab peb cov txiv, peb tus poj niam mas zoo li ib tug poj niam uas nws yog ib tug employee uas koj txais nws los ua hauj lwm rau koj lub small business na. Thaum yus ib leeg ces yus tsis txwm txiaj ces yus mus yuav nws ces nws los txog ntua mas nws mam los nrog koj ua dej ua num, nws mam los pab koj, mas nws pab koj mas koj lub neej thiaj sawv, koj thiaj txwm txiaj, koj thiaj muaj noj muaj haus, muaj vaj muaj tse, muaj kwv muaj tij, muaj phooj muaj ywg, muaj txheeb muaj ze mus thoob plaws qhov txhia qhov chaw mas tim koj tus employee ntawd. Nej nkag siab los? Kuv piv txwv ntawm qhov ua hauj lwm os. Ok, thaum koj muaj ib tug employee twb ua hauj lwm zoo rau koj tag npaum no, hnub no koj lub neej twb sawv lawm, koj puas tau nce nai rau nws thiab? Puas muaj tej zaum nws hais koj yuav thiab? No na, peb yog teb tias no os. Qhov thib ob, koj puas muab nyiaj hli pub nws thiab? Peb yog teb tias no os. Qhov thib peb, koj puas muab xij des rau nws thiab? Yog tej hnub nws mob lawm koj mam ua rau nws noj, koj puas tau ua thiab? Peb yog teb tias no thiab. Qhov thib plaub tuaj, nws taij mus vacation koj puas coj nws mus thiab? No, yog koj, kuv paub tias peb teb tias no, yog peb tsis muaj cov benefit no na, lwm lub company muaj na, nws mais, nws pais li os. Nws mus ua hauj lwm rau lub tod li na, nws yog koj ib tug employee. Peb nyob teb chaws no, teb chaws Amelikas no mas koj mus adopt ib tug me nyuam los tu es koj tsis hlub na, txhaum loj. Yog nej cov lawyer na, nej tuaj hauv no nej paub kawg, kuv ua tsaug peb muaj ob peb tug lawyer tuaj ntawd. Koj mus adopt ib tug neeg los yuav es koj tsis hlub na, mas txhaum loj na. Koj tus poj niam na, koj mus adopt los xwb na. Koj mus yuav tom lawv kwv lawv tij lawv tom neej tsa los xwb na. Koj mus cog lus tias koj yuav hlub no lawv thiaj muab rau koj, koj tias koj tsis muaj poj niam yuav mus ua poj niam lawv thiaj muab rau koj na. Mas yus coj los txog mas yus hlub no na. Teb chaws Amelikas no kuv hais lo lus no yog tias tsis yog thov peb cov lawyer nej txhob xav li cas rau kuv, kwv tij neej tsa txhob xav. Teb chaws no thaum ob niam txiv twg sib nrauj mas tus niam foob tus txiv raug them child support ntau heev na. Rau qhov tus niam foob tus txiv, tus txiv raug them yog vim li cas? Tus employee uas koj mus coj los ua hauj lwm koj lub business na, koj deev nws muaj me nyuam xwb na. Tiag tiag zoo li ntawd xwb na. Koj tus poj niam koj yuav los na, los nrog koj run koj lub business na, koj tseem deev nws muaj me nyuam tib si na. Hnub no koj tsis yuav nws thiaj foob koj ne. Tus no kuv ua hauj lwm rau nws, nws deev kuv na, kuv muaj me nyuam yog nws li na, peb thiaj raug them ne. Kuv piv txwv os. Ok, piv txwv na. Tiam sis kev ua neej zoo li ntawd cov kwv tij, cov niam txiv kwv tij neej tsa, yus tus poj niam yus mus coj tom luag los lawm hlub na. Nws tsis hlub koj los kav liam, ua ib siab hlub nws. Hlub nws kom txog hnub kawg xwb. Yus hlub yus tus poj niam mas yog hnub twg poj niam tsis muaj nws ua ntej mas neej tsa tseem muab lwm tus los rau yus ntxiv na. Peb tshuav ib co ntxhais thiab me vauv txhob quaj quaj koj nyiam tus twg no. Yog tim no tsis muaj lawm peb tshuav ob tug nyob tim Nplog. Tab sis yog yus tsis hlub mas tuag mas tau plaub thiab os. Txhob lam cia siab tias muab poj niam faus tag kuv yuav nrhiav poj niam yuav na. Lawv tseem yuav ua plaub rau koj lawm. Ua cas peb tus ntxhais tuag no tuaj lawm, ruaj raug teeb meem tib si li no. Mas yog li no, Vajtswv txoj lus thiaj qhia hais tias nyob hauv Mathais tshooj 23 nqe 27 txog 28 tias, nej zoo ib yam li lub ntxa uas pleev hmoov zeb sib, sab nraud zoo zoo dawb paug, tiam sis sab hauv puv nkaus pob txha neeg tuag thiab tsw lwj ntxiag xwb. Nej lub siab phem ib yam nkaus li ntawd. Luag saib sab nraud luag xav hais tias nej yog neeg zoo, tiam sis hauv nej lub siab puv nkaus kev dag kev txhaum. Hais li ntawd na, Vajtswv txoj lus qhov no mas Vajtswv muab piv rau cov neeg siab phem os, cov neeg xib hwb lim hiam thaum ub, cov Falixais cov neeg thaum ub. Tab sis kuv xav muab coj los piv rau peb tej txij tej nkawm os. Peb lam tuaj ua neej li no, lam tuaj tej no lam hnav zoo zoo, tuav tes twb tsawv xwb tiag tiag hauv lub siab lwj tag. Zoo li lub hleb sab nraud zoo zoo tshiab khiv hauv neeg tuag pw pob txha lwj nyob. Peb ua txij ua nkawm tawm rooj plaws lam hais lus zoo xwb, yog koj hlub hlub nws ua cas nws pheej quaj mas. Puas muaj ib tug neeg tias yus hlub hlub no nws txog twg nws pheej quaj no? Nej mus tau pom cov no thiab? Koj tus txiv puas hlub koj thiab os? Hlub kawg thiab. Nej mus tau pom cov poj niam tej txiv hlub hlub los pheej quaj na? Yog nws quaj quaj ces tsis hlub no xwb na mas. Nws zoo li lub hleb uas sab nraud zoo zoo xwb, tab sis sab hauv lwj tas lawm. Ok, nco ntsoov li no, peb yuav tsum txawj sib hlub li no, txawj sib pab li no. Dhau li no, kuv hais lo lus no ua lo lus kawg. Muaj ob niam txiv, muaj ib hnub tus niam los hais rau tus txiv li no hais tias, koj txiv, xyoo no kuv tau ib hlis vacation, kuv qhov hauj lwm pub kuv ib hlis vacation. Kuv hnov hais tias nyob rau tim Hawaii zoo nkauj heev, koj coj kuv wb mus. Tus txiv hais li no hais tias, mus dab tsi os, mus tid kuv hnov lawv tias mus poob poob nyiaj, khoom kim kim, ib lub nyuag aiv leem me me aiv ces ncig ib nyuag lwm ces tag li ntawd lawm xwb no tsis tham mus. Tus niam saj nws lub mauj muab tus kav ces liaj muab rau ve tsis hais lus ntxiv. Okay. Next year, tus niam rov qab hais dua, koj txiv, xyoo no kuv tau ib hlis vacation, koj coj kuv mus si Hawaii. Tus txiv hais tib yam nkaus. Xyoo thib peb, tus niam mob cancer, tus niam yuav tuag. Thaum tus niam yuav tuag, pw saum lub txaj yuav tuag, doctor tsis lam kho. Leej niam hu tus txiv los, hais rau tus txiv tias, koj txiv, please, kuv thov koj cog lus rau kuv ib zaug. Tus txiv quaj quaj, tus txiv tias, ua li ntawd kuv cog lus rau koj. Tus niam hais rau tus txiv li no hais tias, koj txiv, yog kuv tuag, kuv tsis yuav paj ntau ntau na, kuv tsis yuav nyuj ntau ntau na, kuv tsis yuav pam kuv ntau ntau hnub, kuv tsis muaj neej muaj tsav, kuv los nrog koj nyob. Kuv los khwv rau koj wb lub neej yeej muaj txaus, kuv tsis ntshaw tej no. Koj cog lus rau kuv hais tias muab koj txhais tes tso rau saum kuv txhais. Leej txiv muab txhais tes tso saum tus niam txhais. Tus niam hais tias, kuv thov koj cog lus rau kuv, yog kuv tuag, thov koj mus kom txog Hawaii ib zaug pub rau kuv. Leej niam tuag, tus txiv pais. Mus txog tom tshav nyob hoom, tus txiv quaj, so kuv mus. Ib tug pog Amelikas nyob ntsia ntsia, tus pog Amelikas hais rau nws tias, are you okay? Tus thaub teb rau tus pog Amelikas tias, no, I'm not okay. Why not? Peb twb mus Hawaii na, cas koj tsis zoo siab? Tsis yog kuv lub ntsws, yog kuv tus wife lub ntsws. Nws los thov kuv peb zaug, peb xyoo kuv deny. Es xyoo no nws tuag, es nws thov kom kuv mus kom txog tid pub rau nws, es kuv pais. Tus pog Amelikas tias, I hate you. Ooh, I hate you. I don't like the Hmoob man. Peb txhua txhua tus tuaj hmo no, yog leej twg tus poj niam los thov nws ntau zaus lawm nws tsis coj mus, coj mus na, kuv thov koj txhob cia txog 2017 tawm na. Amees. 2017 tawm mas tsis paub lawm na. Kuv xav tias nws qhov vacation ntshe ntawm Legacy xwb na, tsis muaj qab hau rau nws na. Yog koj tus wife twb los thov koj txog three times, koj yuav tsum listen to koj tus poj niam. Saib nws yuav mus qhov twg, nws yuav mus Nplog teb, Thaib teb, California, coj nws mus. Nws yuav mus Hawaii, coj nws mus. Nws yuav mus nuv ntses, coj nws mus. Ua pub rau nws. Nws mus ua hauj lwm, nws niaj hnub tham tej ntawd, nws niaj hnub tham tej kev ntshaw ntawd, lwm tus yuav nrog nws mus. Kuv thov nej, thov peb sawv daws tiag tiag, yog koj tus poj niam koj tus txiv thov koj ntau zaus lawm, coj nws mus na. Amees. Txhob cia txog 2017 tawm na. 2016 xyoo no yog xyoo zoo tshaj plaws li na. Cheem nws tsis tau muaj mob, cheem nws tsis tau yuam koj muab koj txhais tes tso saum nws txhais na. Cheem tus pog Amelikas tsis tau cem tias nws ntxub koj no na. Yog koj tus txiv taij koj yuav mus qhov twg, yus ua niam pub nws mus, nrog nws mus. Tab sis kuv ntseeg tias peb cov txiv neej Hmoob poj niam taij mas yeej tsis tau mus, tab sis yus mus mas poj niam yeej tsis tau mus, tab sis poj niam mus mas yus yeej kam ntau. Ces pheej muaj qhov teeb meem zoo li no. Xyoo 2017 no, xib hwb Tshaj Lug thov koj, yog koj tus poj niam los thov koj ntau zaus lawm, please, ua nws qhov favor pub rau nws. Amees. Nyiaj xwb neb los mam rov qab khwv dua. Yog yuav mus tiag tiag tsis muaj nyiaj hu rau kuv, kuv mam cav ib lub koom txoos li no dua ua rau neb. Tiam sis peb cov no yuav tsum cog lus tias yuav tuaj os. Ok. Xyoo 2016 no, do something. pub rau koj tus txiv koj tus poj niam. Kuv ua tsaug rau nej cov uas niaj hnub mus vacation mus ub mus no niaj hnub post rau hauv Facebook. Thank you so much. Thank you so much. Qhov no yog ib lub tshuaj kho mob uas zoo tshaj plaws cov doctor xaj tab sis thiab kim tshaj plaws. Tsis muaj leej twg yuav tau lub tshuaj no los noj, neb thiaj txawj mus nrhiav lub tshuaj no nkaus xwb. Kom coj koj tus poj niam mus qhov nws xav mus ib zaug los txog ntawd ces koj txhob nyuaj siab tsam nws muaj mob li, nws tsis mob li lawm na. Kom coj koj tus txiv mus ib zaug qhov twg los ces txhob nyuaj siab tsam muaj mob, nws tsis mob li lawm. Sib hlub, hlub kom kawg na, hlub kom kawg, qhov no qhov tseem ceeb, hlub kom kawg. Kuv nco xyoo tas los no kuv poj niam mus California rau qhov wb tus ntxhais nyob nrad so ces tsis muaj leej twg pab zov me nyuam ces kuv poj niam mus tu wb tus ntxhais ntawd. Kuv poj niam mus tau ib hlis mas kuv zaum ntawm lub sofa mas kuv zaum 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 qhov nws qawj tag li. Lub sofa ntawd mas tom tej tseem khov tab sis qhov twg kuv zaum no piam lawm os. Kuv niaj hnub zaum no mas kuv tej me nyuam yeej tsis los hais kuv ib los li na. Yus mus pw, yus txhob txwm tsis sawv ib hnub los tej me nyuam yeej tsis los xauj yus ib thib li. Kuv hu rau poj niam tias koj tsis los mas kuv tuag na. Kuv paub hais tias kuv cov me nyuam no yeej tsis xauj kuv, txog txij lawv los nrhiav tias ua cas tsis pom kuv txiv ne no mas tej zaum lawv pom yoov ya ya thiab hnov tsw tsw lwj xwb na. Yog kuv lam pw saum txaj kuv tuag tsaug zog lawm mas kuv cov me nyuam mam los nrhiav tau mas tsis zoo pam lawm os. Tab sis yog kuv tuag saum txaj tsaug zog kuv tus poj niam hnov kuv tuag no. Tiag tiag, nej sim mus sim pw ib hnub tsis sawv me tus me nyuam puas los hu nej mas. Koj tus tub tus ntxhais koj nim hlub hlub koj nim xav tias lwm hnub lub neej yuav zoo yuav tau dej haus yuav tau taws tsauv na. Nws puas los hais tias txiv ua cas hnub no ib hnub koj tsis sawv os, koj puas nyob zoo os niam, ua cas hnub no ib hnub koj tsis sawv, nws puas los nug a? No way. Koj tuag ces txog txij lawv los nrhiav tau koj ces nws cas hnub no cas tsw tsw lwj, ua cas yoov coob coob no ces nws mam taug taug mus rau tom koj hoob ces qhib plho tias o yog kuv txiv twb ib pag lwj tsis lwj hu doctor hu emergency ambulance tuaj nqa lawm xwb ces thaum tha ces tej txhob qhib lub hleb os kuv txiv tsis mus saib os. Lo lus no mas kuv piv rau peb cov txij nkawm hmo no, sib hlub na. Yus tej me nyuam mas yog yus me fam muaj xwb os. Yus ob niam txiv yuav tsum sib hlub sib pab sib cawm, koj cawm kuv kuv cawm koj. Me nyuam yus muaj, muaj kom muaj yus caj yus ces, muaj kom txuas yus caj ces tias nkawd los ua txij ua nkawm, nkawd muaj tub muaj ntxhais nyob, nkawd ua neeg nyob muaj vaj muaj tse, muaj tub muaj ki muaj ntxhais muaj vauv qhov no xwb os. Tab sis tus yuav hlub yus yuav pab yus yog yus ob niam txiv na. Kuv hais ib lo lus txaj muag li no, tej me nyuam tsis kam saib yus tej chaw txaj muag. Hmoob tias chaw txaj muag no na yog txhais tau tias yus txhob xav tias yus zoo nkauj zoo nraug os, tsis muaj ntaub npog tias txaj muag heev dab tuag heev os. Ok, muaj ib hnub kuv sim tsis npog mas tsis mus saib kiag lawm. Yus tus poj niam thiaj kam saib yus qhov chaw txaj muag ntawd. Piv hais tias thaum yus muaj mob na, es mob kiag mus rau qhov uas yus tsis pom na, piv txwv na, mob kiag rau qhov yus cev tes kov tau tab sis mas yus pom tsis tau na, mas tus ntawd thiaj kam no na. Yus tus poj niam thiaj kam mus tias so mob qhov twg ub yus qhov no ntag no mas, nws thiaj kam muab tshuaj kho muab tshuaj pleev os. Thaum yus tus poj niam mob los yus thiaj kam mus saib, yog mob qhov chaw ntawd yus thiaj kam saib na. Tab sis yog yus tias me ntxhais, wb tsis muaj tub tshuav koj, cas kuv muab mob qhov no saib na, nws puas kam los mas qhov chaw txaj muag nyob qhov nws chaw yus tsis pom lawm na. Tej sab nraum no kuv tsis pom thiab ne, tab sis sim saib saib puas pom ntawm cab qaum no ti nkaus nrad na. Tab sis yus tus poj niam yus tus txiv thiaj kam xov fawm tu yus na. Yog li ntawd thiaj txhais hais tias tiam hmo no peb tuaj peb mus tsev es xav txog tej no es sib hlub. Ok, sib hlub, yus tej me nyuam lawv hlub yus thiab lawv hlub thaum yus txoj sia tu es lawv faus yus xwb. Tab sis tus yuav tu ntshis yus, yuav plhws yus, yuav saib yus tej nyuag chaw txaj muag tej nyuag chaw qhia neeg ntawd yog yus tus txij tus nkawm. Ok, peb ua neeg nyob kuv thov koj, koj thov kuv, yus txhob muab yus lub cev tej kev txaj muag tej kev qias neeg no rau lwm tus pom ces yus tus txiv yus tus poj niam tib leeg paub tias yus qias neeg npaum cas xwb. Yuav li ntawd xwb. Ok, txhob cia luag tej sab nraud pom es kom luag paub tias ua koj niam thab tias haib tag npaum koj hnub no peb pom tas zoo li lub dib luag noj tib txaug tag nrho koj rov qab kom phua rau noj. Thaum luag tsis tau phua mas ntsia mas tib lub ntsuab xiab mas ntxim tias phua plhawv mas liab ploog ntag. Luag rho tib kiag ua nrog nws dawb lub lias noj tib kaug ua cas nws tsis hnov qab zib qhov twg tuaj ces koj tias rov qab noj dua mas. Tab sis yus tus txiv mas thiaj paub tias txawm kuv phua tib tug niag dawb lias li ntawd los kuv maj mam noj ib txaug zuj zus no. Muaj ib hnub kuv yuav noj tag. Thiaj kam ua txij ua nkawm, thiaj kam sib hlub, thiaj kam sib pab na. Mas sib hlub yog hlub kom kawg, yog li hlub kom kawg. Kuv muab ib lo lus rau peb li no. Ces kuv hais lo no ua lo kawg. Yog xyoo 2016 no mus rau 17, peb cov no leej twg sib nrauj kho peb 500 leej no tag nrho na. Amees. Amees. Nej puas kam? Xyoo 2016 no mus yog tseem hnov hais tias peb cov tuaj koom lub koob tsheej Valentine hmo no, leej twg mus tsev tsis txawj sib hlub sib nrauj tso tseg me nyuam ua ntsoj ua ntsuag, nej txhob mus kho neej kho tsav, nej kho peb 500 leej no ua ntej na. Ok, kho peb tag neb mam nrauj na. Yog cuaj kaum neb yuav sib nrauj tiag tiag kho peb tso na, rau qhov peb twb tau ua ke kawm tas ne. Kawm tas peb twb to taub qhov no na. Ok, qhov no qhov homework kuv muab rau peb ua hmo no. Nco ntsoov hais tias 500 tus no koj yuav kho, peb tsis yuav koj kho nyiaj kho txiaj ne. Koj tuaj kho ncauj kho lus no na. Tuaj tias xib hwb thiab tag no nej sawv daws na, hnub no kuv rhuav kuv tej lus na. Kuv yuav tsis yuav kuv poj niam, kuv yuav tsis yuav kuv tus txiv lawm na no ces peb cov no leej twg tsis tau muaj tuaj qhov no yog single no ces kuv mam yuav koj tso koj no na. Ces yog thaum zoo li no no ces koj yuav tsum ces txhob ua qhov no na, kuv thov txhob muaj qhov no li na. Peb cov uas yav tag los lub neej twb puas tsuaj puas tsuas niaj hnub nim no txawm yog zaum ob zaum peb no nej txhob tu siab, lub neej tsis xav kom zoo li ntawd zoo li ntawd lawm, sib hlub mog. Xyoo tshiab no mus txhob ua ntxiv lawm na, sib hlub. Ua neeg nyob yus lub neej plam plam ob peb zaug li no lawm yus txom txom nyem lawm, to taub lawm yuav li no sib hlub mus. Peb cov uas ho tsis tau sib nrauj dua txhob pom luag sib nrauj zoo zoo rau pheej yuav nrauj tsum na. Ok, tsis yooj yim os mog, tsis yooj yim, sib hlub tiag tiag. Yus hlub nws nws hlub yus, rau qhov yus laus li peb tej no hais lus, hais lus deb no kuv thiaj kam hais xwb, hais ze nej kuv hais lus tsw ntxhiab ne. Yus niag laus yus hais lus rau luag twb tsw ntxhiab, yus tseem npav yus mus yuav dua poj niam rov qab mus ua dua vauv rov qab mus nrog luag txhoov nqaij dua, txhua siab rau lawm. Yuav li no lawm xwb. Ok, sib hlub tiag tiag es kom yus tsuas muaj hais vauv no mas hais yus tej ntxhais cov xwb, nyab no mas yus hais yus tej tub cov xwb. Txhob hais tias yus rov qab mus ua ib tom vauv ne, vauv tus twg mas niag laus dua yawm txiv ntawd thiab. Txhob ua li ntawd na. Ok, sib hlub sib pab tiag tiag, lub neej pluas lawm sib hlub sib pab tiag tiag. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws, peb sib hlub kom txog hnub kawg na. Ok, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws kom peb ua lub neej kom zoo.